Pherong, pherong, pherong. Kopi monit nangtur chikor ar mati konang hai. Kaphere ma pilo. Monit ko pangrengtet pamo pen lo kila. Do join di ko ini le ne so kachikor pangrengtet kalilo. Bahut dokok nama pusi kaphere si chikor tet tet dalo. Thalang ko de ne ne bang yo cheping sing pesam lang. Oi ko monit ko. Sining asong le bahut le dokrai lang mati ko. Sining asong bang arnam samsi kedelo chiphing ya chiphing reno chinilo bo. An blang pleman meta sining asong nangdun hai anta. Lang konatsi kedo ma result nang ho. Monit ko kaphere si ami chilud ra. Phere ri di ko, kangsam ri kangsam den pili, vote kuso teng reng ser si mati ko. Masi phere ri detpo. Lang ke phi lam lo. Kijon lang e ha rong ado olo. Tam nang ko da. Nang he ko de. Padaya rinut. Moge hem dam nang ponpe dere chinilo bo. Konang ma dona ri denut. Monit ko an blang pleman meta sining asong dun phain da. Hu la nang nung kelok chot ke itum apirthe lo chinilo bo. Dak pon apaklo phiri chiklo along pen chinilo. Cholo ko nang therang nilu. Lapu nang theri bo dini nang dun ta nang dun deli ko. De arnam ho nang acholo bini ke. Da dari dam nang ati. Ei ko monit ta arnam amere chihang nang nilu arnam ke itum lo chinilo bo itum sining asong dotang kok le. Ha arum pen pulote arnam ke ha sining asong si do pu mati ko. Non ke itum sining asong si dolo lasi itum ke arnam lo chinilo bo. Nephan le nardom oi neke arnam pakleng lo. Lam lo ko nangphan nangkardom oi thengphlak pen cholo neke. Ri laso monit thengtang oi lang yo.